Hello mayam, ahanba moktada mayambu harau taramba ukjari. Ngasigi ariba Manipuri mitilongi wahanto tarani thu suba tangkak uchlagle. Ngasigi train thu suba tangkak asigi mayambi mafanda pundok chakadariba wahi tara si matang ahanba dagina tara phawba matang hana hajarake ahanbada kubiba anisubada khamlang ahum subada khongan mari subada ngairong manga subada chiengba taruk subada thawai khubakta haptuna tare subada namtang tangba nipan subada lai rekpa mapan subada pan napa tara subada paga chonba ngasigi tangkak asi train thu suba tangkak ni train thu suba tangkak asi ahanba tangkak tagina ngasi phawda leiba wahi singdo magi cell number adu ngasi di chamaga kunga mathoi chudagi hawduni ngasigi oina ahama wahi aduga apunbagi oina mathang manaw asi chamaga kunmathoi chubni cham kunmathoi chuba wahi asi kubiba haibani kubiba haibadi chanbiba haibani adagi thaujanbiba haibani nungsibiba haibani habdi kubiba haibe wahi asi chanbiba chu hai thaujanbiba chu hai nungsibiba chu hai chamaga kunga nithoi chubada leiba wahi asina khamlang haibadi thaina haibadi mamangai ariba ipaipu ju haikwa thaina ariba haitare haibadi khamlang si thaina ju hai ariba ju hai adigi akoigi ipaipu sung ju hai khamlang haiba wahi asi mathang chamaga kunga humdoi chubada khongan haibadi khongna kanthokpa adubu kina khongan haina khangnai mathangda chamaga kunga mari chubada ngairong haibadi koigi sing nataba koigi sing chanaba koigi injang daga thakpa singje ginger masi koina ngairong haina ju khangnai chama kun manga chubada chengba nataba chengba haibasi ati kasunte koigi hamjinbado adagi mo hunjinba adagi hakchangda koigi chapsinbagi phibam tawbado hariba wahi ahumje adi hamjinbane hunjinbane hakchangda koigi chapsinba phibamdo adugi mawongdo aduju chengba kowe chengba lagi chamaga kuntaruk subada thawai khubakta haptuna masidi adam ayamana khangna brana khale thawai kubakta haptuna habdi
यामना कन्ना होनदुना हैबने कन्ना होनबदो सिनी नानी खंदगै एकता थवा यावना होनबदो मदबो कना थवाई खबकता हापतुना होनबा कायन हाइदुनि मथंग चामा कुंतरे सुबदा नमतांग तांगबा नमतांग तांगबा नमतांग तांगबा हैबदी नमदुना लेसिनबदो अदगी नकलमदा नमफुदा लेसिनदुना मतेंग लौबदो हाइदी नमदुना लेसिनबजु नमतांग तांगबा कोई अदगी नमफुदा लेसिनदुना मतेंग लौबदो अदुजु नमतांग तांगबा कोई नमतांग तांगबा चामगा कुनगा निपान सुबदा लाई रेक्पा लाई रेक्पा लाई रेक्पा लाई रेक्पा हैबदी निंगाई दबा हैबा निंगाई दबा हैबदी अति कृष्णते थवोय दबा थौसा दबा चेक्शन दबा हारिबा निंगाई दबा थवोय दबा थौसा दबा चेक्शन दबा हारिबा सिंगासी लाई रेक्पा हैना खंगै मतंग चामगा कुनगा मापन सुबदा पन नापा सिदना पन को पन नापा जे ते कृष्णते रा कोई पल सिंगरो कोई इसिंग इसित पुगुम्बा अदगी दुगुम्बा तो मतंदा पल सिंगरो कोई इसिंग लाक्तनाबा इसिंग हेंजिलक्तनाबा थिंगबा अदुगुम्बा थबक पन सिंगरो मदबुनि कना पन नापा हैना खंगै अरोइबा वही चामगा कुंथ्रा सुबदा लैबा वहिसना पागा चोनबा नतिको पागा चोनबा दी अथनबदो कना थनबजे इसिंग हापजु पात्र हापजु इसिंग थन हापदो लगी पात्रमदा कोइना पोचे हापजु थन हापदो अथनबा ना खंगरी बसे मसी कोना पागा चोनबा हैना खंगै मसीगिदी चाम तरागन थोइ सुबा ताकक असि मतंग असरे लुसिंजरगे मथंग चामगा मथंग से नंबर तराग हुंदे सुबा ताकक सिने मथंग संदेदा मयाम पुना नामिनरसी जयफरे हिमालय पाक मनपुना जयफरे